nii ja meie järgmine vestlusring koguneb siis lavale. See on siis teemal sisserändajad ja kohalik elu ning tööturg. Missugused kultuurilised nihked toovad sõjapõgenikud kaasa kohalikes kogukondades ning millised sõnumeid uues julgeolukorras anname oma töötajatele ning välispartneritele. Ja palume lavale siis Priit Talve, kes on strateegilise kommunikatsiooni nõunik Riigikantseleist, siis Maido Nõlvaku, Rakvere valla vanem ja Mirjam Lehari, kes on antropoloog, töö- ja sotsiaalelu analüütik mõttekohast Praxis. Nii, aga ma ei tea, kes siis energiliselt alustab, kellel on kogemus kõige suurem, kes siis, kuidas siis Rakvere vallas sõjapõgenikega lood on, kui palju neid on ja kuidas te seni olete nendega toime tulnud? Ei, meil on lood täitsa hästi, et ma ühes raadiointervjuus ütlesin just, ja ennem siin oma kolleegide ka, meil on nagu palju vestlusi maha peetud siin. Et... Aga teised ei ole seda kuulnud. Nüüd, ja, nüüd, meil on just jaanud. Ärge kunustage, et peate seda uuesti. Just, me räägime nüüd teistele ka. Et ma ütlesin, et meil on vist kõige õnnelikumad Ukraina sõjapõgenikud üldse Rakvere vallas, et kui palju meil nendega siin tegelenud on. Et meil on cirka kuskil 100 Ukraina sõjapõgenikku ja nendest cirka 50 siis noori, kes siis on vastavalt siis lasteajas või siis juba meie koolis. Meil on ka oma tehtud ju oma lasteajarüht täiesti eraldi Uhtna lasteaeda ja on ka oma, noh, me saame öelda, et päris kool on vaid selline huvitegevuse maja, et kus nendega tegeletakse, kus on ka keelekohvikud, kus saab eesti keelt õppida, kus on erinevad matkaringid, keeva nädalavahetustel eesti lastega matkamas, saavad olla erinevates käsitöö ja huvitegevuses, saavad noortekeskustes olla, et selles mõttes on selline tõised tegevused ja need on siin väga hästi juba sisse kohanenud. Võibolla meie õnne oli natuke võibolla ka see, et meil tulid algul valdavalt need Ukraina sõjapõgeniku pered, kelle isad olid juba eelnevalt siin ees tööl ja naised ja lapsed tulid järgi ja tegelikult pered said siis nüüd meie kogukonnas kokku, et kui ennem valdalt mehed käisid ehitusel üle Eesti ja nende kodu oli parasiku seal, kus oli nende kohver, siis nüüd on nende oma kodud rajanud ettevõtete abiga juba statsionaalselt meie valda, et kui mees küll käed vahepeal nädalas komandeeringus võibolla ehitab Otepel mingil ehitusel on, aga nädalavahetusel tulevad meie valda, nii et on sisuliselt juba siin nagu paiksed Rakvere valla kodanikud. Kas mõlemad pooled nendes pereliikmes, kes on see järeldul, kas mõlemad on onnel nagu siin võimalus tööd leida ja ennast nagu turvaliselt sisse seada? Meil ongi mõnes mõttes hea, hästi läinud ja ka sellest tekinud probleemid, et meil on enamus naisi tööd saanud. Ja ma peast ei teagi, ainult väikeste, väga väikeste lastega on kodused. Et ülejäänud on tööl, mis on teiselt poolt meile tekinud väga suured probleemid laste kohtadega. Ja ütleme nüüd... Rakvere vald on teatavasti rõngas vald ümber Rakvere linna ja Rakvere linn on alati meie inges ja südames lausa füüsiliselt ka. Et ütleme siis nüüd Rakvere linnast üle Vallimäe teisele poole on meil Uhtna alevik ja seal Uhtna kogukond. Ja sinna ongi pooled Ukraina sõjapõgenikust elama asunud ja seal lasteajas ongi täna eraldi rühm 12 Ukraina last ja rohkem ruumi ei ole. Et meil olid siin paar päeva tagasi tõsist arutelud, et mida me teeme, kui veel juurde tuleb ja just sinna piirkonda, et meil ei ole laste ja kohti. Ja sügiseks, kui Ukraina inimesed ka siia jäävad, mis on suur tõenäosus, siis kui nüüd Eesti inimestes keegi sellesse piirkonda elama tuleb, siis täna meil ei olegi sinna laste kohti üldse pakkudagi. Et kas me peame siis lisa rühma avama, tegema laste juurde mingi moodulblokkidest uue rühma, et meil on täna dilemma, et mida me teeme sügisel.
No ühelt poolt on olnud raskes psühholoogilises seisus, on no, oma elu ees ja põgenevad, mitte ju niisama nalja pärast, teiselt poolt nad satuvad Uhtnasse, mitte, et noh, ma olen Uhtnad, ma ei tea, kus ma pole elus Uhtnas käinud ja ma kardan, et ma sinna mitte kunagi elu jooksul ei juhtu minema, aga et kui sa tuled, ütleme, Ukrainast ja satud äkki Uhtnasse, et kas siis, kas ei või sinu sellist no, olukorda süvendada? Ma vabalt, Uhtnas on väga tore koht, ma ei tahtu mida seda öelda, aga ma mõtlesin, et lihtsalt nii väikesesse kohta tulnud. Ma saan aru, mis sa räägid, et olid siia need idand, kus Eestigi on. Ja sellepärast me tegimegi juba, ma vaatasin enne märkimist järgi, 14. märtsil me tegime juba esimese infopäeva Ukraina sõjaväekanikele, kus meil oli oma vallasaal Ukraina sõjaväekanike täis. Ja siis ma näitasin juba neile kaardilt, et Euroopa, Ukraina, Baltikum, Eesti, Tallinn, Lääne-Viruma, Rakvere vald ja Uhtna. Ja sai täpselt aru teekonnast Ukrainasse kuni Uhtnani. Ja siis, siis näitasingi täpselt, et kus on ida, kus lään, kus põhi lõuna on. Ja siis nad täpselt positsioneerisid ennast, et kuhu poole nad pead minema. Ja sama, see esimene kohtamine oli veel eelkõige see, et, siis, et kuidas dokumenta ajada ja kuhu minna. Ja siis ma näitasin täpselt ka Rakvere linna erinevaid pilte, kus täpselt mingi koht on, et kui need noh, peavad näiteks politseisse või no, ütleme siis, jah, politseipiirivalve ametisse oma dokumente tooma minema või menetlema minema, et milline see majal välja näeb ja millisest uksest täpselt sisse tulla. Ma näitsin täpselt pilti pealt ära, tegin ühesõnaga musta valgeks, et neil oli lihtsam. Ja samas me määrasime ka, meil tulid appi vabatahtlikud mentorid, ehk need, kes siis aitasid Ukraina sõjaväekanike dokumentide asjade ajamisel ja ka transportiga, et oleks mentorid, kes siis neid siin siis sellesse ühiskonda sisesulanduks ja õpetaks ka dokumentide ajamisel, asjaajamisel ja nii edasi, et meil on nagu igal, kes on vähe seda soovinud, iga Ukraina sõjaväekanikul või sõjaväekanike perel oma mentor. Ja olete kohtunud, need tunnevad ennast noh, niivõrd kui nad tunnevad isegi mind. Ja kui ma mõtlesin hästi, et niivõrd kuivõrd nad saavad ennast hästi tunda selles olukorras. Jaa, ma arvan, et need tunnevad ennast siin piisavalt juba, noh, muidugi neil on ju mure oma lähedaste üle, oma kodumaa üle, mis seal toimub. See on loomulikult sisemis neil olemas, aga me teeme kõik selleks, et need vähemalt selles keskkonnas, kus nad täna siin on, tunneksid ennast mugavalt ja need tunneksid siin ennast oodatuna ja need tunneksid siin ennast ka kasulikuna. Et tegelikult on väga tänulikud kõik sellele, et mida me oleme neile annud, mida me nende heaks teeme, ja kui avatud me neile oleme, et see tänu on näha ju nende silmades tegelikult, kui me neid kohtumisi oleme teinud ja mitte ainult need ametlikud kohtumised või need suuremad infopäevad, aga ma suhtlen tegelikult nendega päris tihti ka niimoodi individuaalselt. Me oleme ka näiteks 3 Ukraina sõjapõgenikest tööle võtnud ka oma valda. Meil on, noh, ei tohi juriidiliselt tohiks öelda mitte laste õpetajad, vaid sama ütleme siis need rühmajuhendajad, et kus meil on need Ukraina sõjaväekanike laste rühm, siis tegelikult need kasvatajad või need rühmajuhendajad on Ukraina riigi paberitega laste õpetajad. Me oleme need tööle võtnud. Mirjam Lehari, teie ja uuritegi antropoloogina Eestisse saabunud pagulaste tööelu, et missugused tähelepanekud te siis teinud olete, mida te oskate hetkeseisuga öelda ja kas see teie uuring räägib pigem no, nendest, kes on tulnud siia siiski enne seda sõda või see on juba see protsess ka, kus nüüd ka sõjapõgenikud on siia saabunud? Jah, ma igaks juhuks mainin, et minu see uurimus konkreetselt tegeles siis 2015-2016 siia tulnud pagulastega Süüriast, mitte praegustega Süüriast, Pakistanist, Türgist ja nii edasi. Et ma kindlasti nüüd siia saabunud ukrainlaste eest nagu kuidagi ei kõnele ja nii. Aga kindlasti mingid tähelepanekud on olnud, mis ma arvan, et tulevad kasuks ka praegu ja ükskõik milliste sisserändajate, aga ka sõjapõgenike kohanemisele. No, mis need on? Ma võib-olla kohe täiendaksin seda juttu, et just esiteks see info ja teenuste kättesaadavus, just need lasteaiakohad, infopäevad, et inimesed teaks, kuhu nad on üldse sattunud, aga võib-olla siin üks selline huvitav nüans, mis on ka juurde tulnud, et üks asi on nagu see sellised tehnilised infod, et kust uksest sisse minna, kus mingit teenust kätte saab,
aga teine asi on selline just , mis aitab , mis on sisseelamisel hästi oluline , on sellised , nimetame neid äkki kohalikeks teadmisteks , mis on võib-olla sellised vähem formaalsed ja võib-olla sellised , mis meie jaoks on natuke nagu iseenesestmõistetavad . et noh , kas või sellised igapäevaelu kohta , et mis lugusid me räägime mingi tänava kohta või mingi kohviku kohta , mis inimesed seal käivad või mis on linnas kõige tähtsamad üritused või kas või noh , sellised igapäevased asjad , et mis telesaateid me vaatame , millele me kaasa elame , mis nalju me nende kohta teeme , et sellised asjad , mida nii-öelda guugeldada või raamatust lugeda tihtipeale ei õnnestu , vaid mis tulevad just selle sotsiaalsete kontaktidega , inimestega rääkimisest , just sellised asjad , et sellest võrgustikest ja suhtlemisest vähemalt paljud pagulased ja sisserändajad on varem tundnud puudust ja samas see on ka väga-väga oluline sisseelamisel . olete pärast seda uuringut ka nendel uuritavate silma peal hoidnud , et teate , et kui kaua see selline , no selline elementaarne kohanemine aega võtab , kui pikalt läheb aega , et nad siin selle eluga harjuvad ja tunnevad ennast siin hästi ? Ma niimoodi üldistama igaks juhuks ei hakkaks , sest et iga inimene on hästi erinev ja see kohanemise võimekus ja samas ka see tugisüsteem , mis olemas on hästi erinev . Aga ma võin öelda , et natuke mina panin tähele seda , et alguses oli hästi palju seda tuge kuidagi , et hästi palju sooviti aidata , oli neid mentoreid ja neid asju , ja siis ütleme niimoodi poolteist aastat , kaks aastat , kui need sellised kohanemisprogrammid eesti keele tunnid hakkavad läbi saama , et siis tuntakse nagu puudust sellest toest . et siis hakkab see , kui hakatakse rohkem võib-olla oma neid juuri siia panema ja otsitakse sellist võib-olla näiteks ükskõik mis töö asemel otsitakse just oma erialast tööd , et siis tekib natuke see kohanemine , läheb võib-olla selles suhtes nagu keerulisemaks . Priit Talv , te tegelete Riigikantseleis strateegilise kommunikatsiooniga , et noh , see üks , ma ei tea , kas strateegiline kommunikatsioon kohalikele vene keelt kõnelevatele inimestele ja mitte on kuidagi erinev ja kas nad on meist kuidagi teistsugused ? jaa , nad kindlasti on meist erinevad , et noh , ei ole saladus , et Eesti venekeelne kogukond ikkagi liiga suures hulgas on elanud kuskil teises ilmas väljas  et need uudiste kanalid , infoportaalid , see kõik ikkagi on teistsugune inforuum . Ja need veendumused , mis ka suuresti on sisse juurdunud , et need on ikkagi erinevad sellest , mis on Eesti keelt elanikel . no kuidas ta siis teistmoodi käitub , mida mõtleb ja mida teeb ? ma arvan , et see küsimus on väga asjakohane , et kui vaadata nii-öelda inimeste omavahelist suhtlust või ka nagu seda , et millest keegi lähtub või mida nagu tõsiseks peab , siis on üsna suur vahe see , et kes nii-öelda saab aru , et kes on Ukrainas olevas sõjas süüdi . Et see on väga erinev , samas tuleb kohe nagu ära mainida , et see nii-öelda vahe ei jookse ainult puhtalt keele pealt või puhtalt rahvuse pealt , et kõik on nüansid , mida tuleb arvestada , jah . No kuidas siis , ma ei tea , no paljudes töökollektiivides ju noh , väga paljudes töötavad ju need rahvused ennast koos , et kuidas siis toimetada igapäevaelus ? noh , kõige aluseks on ikkagi see , et me tunnustame kõiki rahvusi ja nende eripärasid , et ja teine ots on ka see , et me ei tohiks teadlikult lasta tekkida mingisugust diskrimineerimist , olgu seda siis keele või rahvuse pealt . Et jah , ma saan aru , et see on tänaseks keeruline , aga seda peab teadlikult jälgima . Ütleme , et ega meil on ju Ukrainaga ikka üsna suur selline kultuuriruumi ühtsus , et meil pole väga erinev , et ma mõtlen , kui tuleks sõjapõgenikud või pagulased kuskilt noh , teistest riikidest , kus on tulnud , seal on need kultuuride erinevus palju suurem , et me oleme natukene juba sellega ju harjunud , et ja meil on ju ennem ka Ukraina sõjapõgenike või ütleme , Ukraina töötajaid ju valdavalt ju Eestis pikka aega juba ju pikalt siin töötanud . meil oli ennem , palju see oli , 30 000 oli meie enda Ukraina kogukonda ju Eestis ennem sõda ja 20 000 ju töötajat . juba ennem oli ju Eestis olemas , meil oli 50 000 Ukraina inimest oli ju niikuinii siin  ja ka siin Rakvere ja Rakvere valla ümber on ju tugev kogu see Ukraina kogukond . aga ma tahan tegelikult pöörata tähelepanu hoopis
noortele ja nende kultuuri erinevustele ja ohutusele, et millega me just siin paar päeva tagasi tegelesime ja mõtlesime ja nüüd peamegi tellima vist koolitaja, on see, et väga lihtne. Meil noori palju, kevad algas, lumi sulas ära, päike paistab ja kõigile me oleme peaaegu juba Ukraina noortele annud jalgrattad. Aga meie noored sõidavad valdavalt millega? Kiivriga. Ohutus on väga oluline. Nemad ja kiivrist ja ohutusest suurt midagi. Ja nüüd on väga suur probleem, et need ka ikka ohutult vigastusteta jääks seal jalgrattaga sõitmes meie liikluskultuuris. Et me mõtleme täna tõsiselt, et pöördudes transportiameti poole ja nende koolitajatele, et me tahame siis Ukraina lastele siis jalgrattakoolitused ja ohutuskoolitused läbi viia, et need ikka vigastusteta pääseks meie tänavatel sõites. No te ütlesid, umbes 100 kond on, nagu ma aru saan, on neid Ukrainasse jõudnud. Sõjapõgenike koos lastega, jah. Ja. Plus ennem, mis mehed veel siin juba ees. Kuidas see protsess teie jaoks nagu edasi läheb ja kuidas te tulevikule vaatate ja mis te sellest mõtlete? Edasi, kui on kõigil juba elukohad olemas, siis on ju lihtne. Siis on nüüd ma mõtlen ka sellest perspektiivis, et neid võib ka juurde tulla. Jaa, just. Ja siis on probleem meil elukohtades ja kindlasti lastekohtades. Koolikohad ei ole väga suur probleem. Koolides on meil piisavalt ruumi. Elukohtade mõttes siin peaks pöörduma ja me oleme ka riigile selle märgukirja teinud ja üks päev ma vaatasin just telekas ka jooksis sealt alt, et riik teeb samad, on juba tegemas samad asjad, kaardistab neid tühjalt seisvaid maju ja kortereid. Meil on maal täna üsnagi palju korterelamates, nii nimetud sovhoosi, kolhoosi korterelamud. Meil on palju korterid tühjas. Seal samas Uhtnas, millest me enam rääksin, on juba pooled kasutusele võetud ja ära renoveeritud. Aga seal, ma arvan, on 7-8 korterit kindlasti veel tühjana seismas, mis ongi, no kindlasti need on eraomandis, aga need ongi kasutamata, kas tal pole siis raha selle renoveerimiseks, pole veel huvi on, ja seisabki nagu lihtsalt nii sama kinnisvarana üleval. Aga täna oleks veel võimalus nii riigi abina, kohaliku omavalitsuse abina, ettevõtete abina see ära üürile võtta, omanikelt korda teha ja isegi kui ukrainlased lahkuvad, siis ikkagi see jääb ju väärdustatud kinnisvara sinna alles ja tulevad siis Eesti kodanikud sinna elama, aga siis tuleb maale uuest elu tagasi. Ma olen kogu aeg öelnud juba 20 tagasi, et Ukraina sõjapõgenikud ei ole meie kohustus või mingisugune nüüd, vaid on meie võimalus tegelikult siin, et seal, kus on meil juba niisugused juba nagu ääreküllad või kus meil elu hakkab ääbuma, et sinna tegelikult tulevad ju elanikud tagasi. Need on väga varmad meie kultuuriga sidustama, et tahavad eesti keelt õppida. Meil on juba eesti keele kursused, need on ise seda soovi avaldanud, mitte me ei ole vägisi peale pressinud, et oi, hakake nüüd eesti keelt õppima. Vanemad ja mitte ainult lapsed, vaid just ka emad, kes ütlevad, et need tahavad eesti keelt selgeks saada, need õpivad ise ka usinasti. Et läks nädal mööda, et rääksid juba mõned sõnad minuga eesti keelt. Niisugused tere ja tänan ja suhkur ja kohvi ja palun ja mis te soovite, see tuleb juba neil tuli nädala pärast. Et need aastaga räägid juba eesti keelt kõiks. Kui palju teie võimekus veel neid vastu võtta siin on? Ja teiselt poolt ka, eks te teate siin kohalike olusid ka, kui palju neil on võimalus ka tööd leida samas? No tööpuudus ma väga isegi ei kardagi väga, sest et meil just põllum nüüd suvi tulemas ju abikäsi palju vaja just põllumajanduses. Ennem ehituses on nii palju olnud ja ka ehituses on saanud tööd. Meil on Ukraina sõjapõgenike puidutööstuses. Meil on meie enda restoranis pubides on kokad saanud ja nüüd käivad ka meie enda hooldekodudes käivad proovitööd tegemas, kus me otsisime hoolda, et tikku tulega. Nüüd me saame ka need teemad ära lahendada. Nii et ma tööpuudust väga ei kardagi. Kui saaks, nagu ma ennem nimetasin, ka ütleme siis ka riigiabi või mingid meetmed või see eraomanik, kellel täna ütleme tühjad kortermajad või need korterid seisavad, eraomanik saaks mingi meetme riigi poolt,
ja saaks need ära renoveerida, siis me saame kaks kärvest ühe hoobiga. Esiteks me saame sõjapõgenikud ära majutada, aga teiseks me nii nimetatud täna tühjana seisnud, noh, mõnes mõttes tondilossid, saame ära renoveeritud ja me saame ka need asjad korda seal maapiirkondades. Me saame sisuliselt kaks kärvest ühe hoobiga ära tehtud täna. See oleks väga oluline ja siis oleks meil ka elukohad olemas. Nüüd ainuke probleem, jah, et tõesti see laste ja kohtade teema on täna kõige suurem probleem, mis jääb. No kuidas see, no, suhtuda tõesti sellise, ütleme, investeerimis, kes keskkonna nagu ettevõtja, mida peaksid tegema, kui noh, tõesti siia vaadatakse, me oleme ka siin Venema naaber ja Ukrainat Venema juba ründas, et kuidas siis vestlema on välispartneritega, kes kõhklevad ja võib-olla kardavad Eestisse investeerida või siin äri laiendada? No see tegelikult, jah, see on kahe otsaga teema. Esimene teema on see, et jah, Eesti ja Balti riigid vajavad täiendavaid NATO vägesida. Samas teistpidi see sama sõnum ütleb, et võib-olla siin julgeoleku olukord või investeerimiskliima ei ole kõige parem. Teistpidi see vasta tõele. Kui vaadata nii-öelda väljas päike paistab, tanke ei paista, et kõik on just kokkeia. Kui nüüd nii-öelda saab mingisuguse stabiilsuse kätte selle julgeoleku tõstmisega, siis ilmselt järgmine Eesti sõnum väljas pool ongi see, et meie jaoks ei ole investeerimiskliima muutunud. Kõik on paigas, kõik on endine. See on järgmine suur teema, mis kas see on endine? On. Miks siis väljaspoolt inimesed ei tunneta seda samana? Ma arvan, et see on jällegi vähe see kohalolu küsimus, et kes siin kohal on tulnud ja näinud, et meil ei käi seda. Meid ei rünnata. Meil on kõik paigas, et see ongi see nii-öelda sõnum, mis peab välja minema hakkama. Kuidas, kas te kavatsete, praksisi uurib ju neid ühiskondi, et või ühiskonna toimimist nagu laiemalt. Kas te kavatsete uurida seda praeguses põgenike sellises kontekstis ka nende samade Ukraina põgeneste käitumist ja toimetulekut ja kohanemist ja kui siis kuidas? Kindlasti kavatseme, et see on väga oluline. Meil praegu konkreetsed projekti mingit ajakava ja niimoodi kuskil olemas ei ole, aga me oleme juba läbi rääkinud teiste uurimiskeskustega ja kindlasti on plaanis seda uurida, et saada sellist mitmekülgset sisendit ja parandada ja edasi arendada neid teenuseid, sest et siin on ka hästi oluline see, et see tugi või see aitamine ja see süsteem oleks jätkusuutlik, et see ei jääks kuidagi sellise alguse esmatasandi ja ka mingis mõttes nagu õhina peale, vaid et me suudaks ka jätkusuutlikult inimesi toetada ja süsteeme toetada. Ja siis sa võid ühe uuringi meil ka ära teha, et siis saame teoore ja praktika kokku panna. Just. Nii, kas on küsimusi ka, publik, te võite reageerida, kui kellegi on küsimusi, aga on teil veel mingi sõnum edastada, mida me ei ole praegu siin lavadaga rääkinud? Võibolla võibolla sõnum on see, et meil saab pühapäeval sellest sõjategus eskaleerimisest 2 kuud. See on väga lühik aega. Kui vaatame seda, palju on tulnud Eestis sõjapõgenike, need on 32 000 täna. Ja neist 11 000 lapsed, kellest 3000 on juba haridussüsteemis sees. Me tegelikult oleme Eestis väga hästi hakkama saanud, aga see, kus läheb, me veel ei tea, et seda ei ole läbi. Ma võib-olla tahtsin korraks enne ma jõudnud öelda selle, et koos mitme või selles välismaalastega koos töötamise või töökultuuri või selle kohta jõudnud midagi öelda, et ma võib-olla siis korraks lisaks siia veel seda, et just nagu te mainisite ka, et olulised on sellised võib-olla praktilised asjad, nagu jälle see ohutus ja selliste asjade kokkuleppimine, aga et ma olen kuulnud, et paljud inimesed on mures selliste võib-olla kultuuriliste erinevuste ja mingite pingete pärast töökohas, aga samas, et see võib olla ka hästi selline oluline kogemus ja õppimiskoht ka tööandjatele ja kolleegidele, kes saavad siis võib-olla et noh, kui tuleb näiteks sõjapõgenik tööle, siis on tal palju rohkem vaja võib-olla ka seda ruumi kohanemiseks ja seda paindlikust kolleegide ja tööandja poolt. Ja selles mõttes võib olla väga kasulik ja positiivne kogemus ka. No võin isegi ühe kohanemise, täitsa olmelise kohanemise näite tuua, et mida me õpetasime Ukraina sõjapõgenikele, kui noh, mul ütleme, et sõbra juures olid algul
tal oli terve saun neid täis ja pani majutas enda juurde sinna ja kuna ma seal nädalavahetusel käisin seal juures, siis oli see, kuidas me õpetasime neil seda, et taarat ei visata prügikasti, selle ees saab Eestis raha. Aga nemad ei uskunud seda. Päriselt ka või? Et see, võt, lihtne näide, et nendel ei ole kombeks taarat koguda ja need ei võeta poodi vastu, et selle raha saad. Nemad lihtsalt viskavad ära. Nii, kas on küsimusi veel? Tundub, et ei ole. Või jäid praktikaid kellegil. Siis igatahes ma tänan esinejad. Suured tähteid. Aitäh. Aitäh, Priit Talv, aitäh, Maido Nõlvak ja Mirjam Lehari.